habito di un grupito di antisocialnan cu ta afectando e compania di transporte publico di nos isla. Ta asina cu mas tanto den oranan di anochi, busnan di Arubus ta riba nan ruta y de repente nan ta tende golpinan riba e bus. Esaki ta debi na piedra of otro obhetonan cu ta keda tira riba e vehiculo. Na diferente areanan, mas specificamente tres area, un ta de Juana Morto de Vuist y otro ta e rotonde de FTA ta y e unda e brug ta na Pos Chikito. Nos ta haya nos mes cu muchanan ta tira piedra dal e busnan, tin biaha den e body y varios biaha den e glas. Dus e ta trece consecuencianan cune. E prome consecuencia ta, dus semper bo ta pensa riba ora un compania di transporte, den tur compania di transporte, e prome cos cu bo ta pensa riba dje ta e safety, e seguridad tanto di e pasahero cu e usuario. Mi ta kere e muchanan no ta besef esey. Mi ta kere mayornan lo mester papia ku e muchanan. E nan ta nan ta tira e piedra i kore bai, kiben bo no ta bai bo no ta gara nan, kiben ni ni outoridatnan no por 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 gara nan i anos mucho menos, pero si e konsekuensianan por ta grave. Mester tene na kuenta ku si e piedra mester alkansá e shòfèr di e bùs ku esaki por tin konsekuensianan grave pa e e tráfiko, pasaheronan i e propio shòfèr. Entre e konsekuensianan tin e echo ku lo tin un retraso riba e ruta i mas preokupante ainda, E Arubus ta carga e peso financiero di drecha e busnan. No, nos tin, nos tin e seguro, pero atrobe pa pa cambia e e ta depende cuanto e sali, no? Kimen si e daño ta bou tanto e ora ta nos mes tin cargu'e, pero e e consecuencia mas grandi ta e paramento di bus. Kimen bo ta bay tin tin cierto busnan cu ta si ta e glas grandi e e bay bira specifico e bus chines, si ta un glas grandi e ta dura un dia y mei pa 2 dia pa bo cambia e glas. Anto e ora e 2 dia ei bo ta pèrdè un bus. Nos ta bezig ta evaluando esei. E problema ta atrobe, bo no por bai kastigá usuario pa motibu di otronan, pero nos ta probando di wak ku kiko, kon otro nos por hasi algu pa kontrarestá esaki. Nos ta bai, nos ta pidiendo ora aki un reunion ku KPA, dus ku Kuerpo Polisial, pa nos wak den ki richting nos por bai. E tiramento di piedra riba bus no ta algo nobo pa e compania, pero ta recientemente cu el a tuma un buelta unda cu ta sosode cu mas frecuencia.